croeso nôl ata ni. Wel, gobeithio'n wir bod chi wedi cael lot o hwyl yn arbrofi yn y dosbarth. Da ni'n gwybod da ni lot o hwyl heddiw, ynddo? Do. Gwych. Felly, cyn I ni fynd dim pellach, mae'n rili pwysig bod ni yn edrych ar y data sef y gwybodaeth ni wedi gasglu trwy'r arbrofi yma. Felly, dyma ni ein tabl ni wedi lenwi efo'r canlyniadau. Ella bod o'n edrych dipyn bach i'r tabl yn eich dosbarthiadau chi, ond da ni yn mynd I fynd trwy ddefo fydda ni'n atab yr un cwestiynau. Felly, da chi'ch dau mynd I fod yn helpu ni atab cwestiynau a dod I gasgliad am pa ddeunydd ydy'r gorau I greu clogin I sbarcu. Felly, sut nawn ni benderfynu pa un oedd ora, pa ddeunydd ydy'r gorau? Felly, cwestiwn gyntaf, Sioned? Wel, y cwestiwn cyntaf, be am yr hyblygrwydd? Pa ddeunydd oedd y gorau? Be oedd y gorau o ran hyblygrwydd? Felly, os da ni edrych ar y tabl, yr rhif 5 ydy'r gorau. Da chi'n gallu darllen, pa rhif di hwnnw? Plastig, sef bubble wrap oedden ni'n defnyddio yn yr achos yma, ynde? Okay. Felly'r un fwyaf hyblyg ydy'r plastig neu y bubble wrap. Okay. Felly, yn symud ymlaen wedyn i'r cryfder, felly pa un oedd y cryfa? Y rifan. Y rifan oedd y cryfa. Ella bod y canlyniadau yma debyg I beth sgynnoch chi yn y dosbarth, ella ddim. Dyna sy'n dweud yn gret o ran arbrofi, ynddo? Felly, pa un oedd y lleiaf amsignol? Felly, mae hyn yn golygu yr un sydd yn amsugno y lleia o hylif o'r hambwrdd oedden ni'n defnyddio. Felly, pa un sydd efo'r sgôr ucha, hogia? Plastig. Plastig. Foil. A foil hefyd, yna chi. Felly, yn fan hyn, mae gennym ni foil yn does, oedd hwnna'n mynd amsugno, a wedyn gennym ni blastig, oedd ddim yn amsugno dŵr. Reit, felly, be da ni'n mynd I wneud rwan, ydy da ni yn adio bob un sgôr at ei gilydd, a da ni'n mynd I weld y rhif mwyaf fydd y deunydd da ni wedi penderfynu ydy'r gorau. Reit, da chi'n cael gweld. Reit, felly da ni'n gweld yn fan hyn pa ddeunydd sydd efo y sgôr mwyaf. Y plastig. Plastig, sef y bubble wrap. Da iawn. Felly, mae o'r un mwyaf hyblyg, mwyaf cry, ac yn amsugno y lleia o hylif I gyd efo'i gilydd. Da ni'n gorfod edrych ar y rhifau I gyd, a da ni wedi dod I gasgliad. Gwych. Ella, yn eich dosbarthiadau chi, bod o ddipyn bach yn wahanol. Yn dibynnu ar be da chi wedi arbrofi fo, wrth gwrs. Ond yn ein lab ni, da chi eisiau gweld, da chi eisiau dangos, da ni wedi cwblhau y dasg. Woohoo! Mae Sparky wedi cael ei glogin. Da chi eisiau dangos allan? Whoosh! Dyma ni! Gobeithio bod chi, a hefyd, da chi eisiau dangos, da chi ofyn, os da chi'n dangos hyn. Da ni wedi creu prototypes rhag ofyn. Ella bod ein chi wedi penderfynu ella ar ffoil neu ar briadyddau gwahanol, ond dyna nhw. Felly, da ni wedi cael lot o hwyl yn arbrofi a darganfod lot am ddeunyddiau gwahanol. Ond be mae gwyddonwyr angen wneud ar diwedd pob math o arbrawf neu ymholiad gwyddonol ydy dod I gasgliad. Felly creu adroddiad, sgwennu, yn deud be da ni wedi darganfod, pam bod ni wedi dewis plastig yn yr achos yma, bod eich chi'n wahanol, ond pam bod ni wedi dewis plastig, bod syma tu nôl I pam da ni wedi gwneud yn penderfyniad ni. Felly ar y sgrins chi rwan, mae yna 4 cwestiwn gwahanol. Felly, cwestiwn gyntaf, pa ddeunydd oedd gorau yn holl categori? Be oedden ni'n wneud yn dda? Pa ddeunydd byddai ti'n ei ddefnyddio mwyn creu clogin a pam? A pe bai ti'n gwneud yr arbrawf eto, be fydd ti'n newid neu wneud yn wahanol I wneud o'n well? Felly, da ni rwan yn mynd I ffwrdd I sgwennu casgliad, sef y cam ola yn ymholiad gwyddoniaeth. Ond gawn ni'n cyn I ni fynd I sgwennu, gawn ni ddeud diolch yn fawr iawn I chi blant o ysgol y gallu. Nawn ni roi clap bach I chi, dwi'n meddwl. Da iawn chi, A nawn ni ffarwelio a gadael I chi fynd I ysgrifennu casgliadau eich hunan. Da!